Çabak Savaşı'na. Bu bir acı alevdir, dağlar yüreğini. Senden yana, senin yanından. Nasıl büyütmeyeyim korkumu, kederimi? Haydutlar ormanında sen bir küçük ceylan. Neler saklar bilinmez ki yarınlar. Tarih kitapları kan yazıyor satır satır. Gazeteler kan bağırıyor hep bir ağızdan. Kalemler kana banmış, yazmaya hazır. Sana en süslü ninniler bestelemiştim, söyleyemedim. Irak, Libya, Mısır ve Suriye'de ağzı kan boyalı mamular ölüm maçları çalarken sesim yavan kaldı bebeğim. Ya da kafasını bilerken efendisinin buyruğu ile soyunmak için teninden, kazımak için tenini bir zevki. Nasıl dilim varsın söylemeye, kardeşlik üzere, inanç, insanlık üzere öğrencileri. Oysa sen ne güzelsin bebeğim, sen ne güzelsin. Barış gibi, ekmek gibi gözleri güvercinin. Sebebinden suçluyum, sorumluyum, bağışla. Sunacak mutlu bir güzel yok dünyada, sana neyleyim. Seçme şansım yok.
olmaz. Annesi gitmiştir, genç kalmadı. Kadınlar arkalarında büyük boşluklar bırakarak giderler. Bir kadın gittiğinde pek çok kişi gitmiştir aslında. Ve bir kadın gittiğinde pek çok yetim bırakmıştır arkasında. Ataol Beyranoğlu, bunun çok sevdiğim bir sözü var kadınla ilgili. Hayatınızda kadın yoksa hiçbir şey yok demektir diyor. Ve ona %100 katılıyorum. Sıradaki şarkımız Tanju Okan'ın bir bestesi Kadın. Eşyalar toplanmış seninle birlikte, anılar saçılmış odaya her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen kıyıla köşede gülüşün kaybolmuş. Ne olur terk etme, yalnızlık çok acı. Bu renksiz dünyayı sevmiştik birlikte. Sen kadın. Henüz dökülmemiş okşasam kadre yanaklarını.
duru ve ülken. Birisi ergenliğinde gençliğin, eser kavak yerleri dışında. Kınalı saçları uzanır elinden. Öksem filiz sürgünü dudaklarını, diri ve esrik. Birisi olgunluğun eşiğinde, süt akışımlı memelerinden emzirir yaşamı karşılıksız. Dolasam kollarımın ince beline, ateşli ve doyumsuz. Birisi ortasında ömrünün, seviyordun yılların. Özellik kucağında boylanır emeğin çocukları. Dokunsam kalife teline, tutkun ve sadık. Birisi yolun sonunda, yumaklaşır yüzünde çizgiler. Onurunu yansıtır yorgun bakışları. Tutsam emek birikimli ellerini, öpülesi ve tutsam. Rabia Cümervan. Kalbini aşkla zehirleyen zakkımın olayım. Ben kokusuz bir çiçek değilim. Kokla beni. Kokla ki açtığımı anlayayım. Göçmen kuş bilirdim kendimi. Yanlış tanımışım. Kaç mevsim geçti gitti. Ben gidemedim. Ben göçemedim. Seni yazın çınar ağacının gölgesi, kışın kızılçamın gövdesi kadar çok sevdim. Koyu yalnızlık rengine çalardı gözlerimiz. Bakıştıkça gördüm ki açık aşk rengine dönmüş gözlerimiz. İsmin maviye çalardı senin. Konuşurken dudaklarından sözcükler dökülürdü mavi mavi. Kalbin mavisi çarpardı sahilde. Güneş batır, sen mavileşince. Ağaçlar dökmeden yapraklarını, biz hüzne bulaşmayalım. Çiğnemeden güneşin rengini, gölgelerde buluşmayalım. Neşemizi kaçırmayalım. Biz seninle güzel şeyler konuşalım. Benim için tatlı şeyler dökülsün dudaklarından. Dilinin altında akide şekeri döndürür gibi tatlı şeyler bulaştır dudaklarından dudaklarıma. İnsan ömründe bazı sabahlar ve bazı akşamlar daha hızlı yaşlanır. Bir akşam terk ederken sevdiği şehri veya bir sabah döndüğünde göremeyince sevgilisini. Gitme. Koparlık unutulan bir ekmeğin içi gibi kurutma içimi. Kurutup ufalama. Un ufak etme yüreğimi. Al sevgimi. Yerde bulduğun bir ekmeğin kıyısı gibi öpüp alnına değdir beni. Kutsal yap sevgimin nimetini. Yüksek bir yere koy. Kabuk bağlamış bu sevgimi. Boynunun patikalarından kıvrılıyorum. Düz bir çizgiden dudaklarımı boşa alıp yokuş aşağı iniyorum. Köprücük kemiğine gelince duruyorum. Bir solukta karşıya geçiyorum. Şah damarına dudağımı yapıştırıyorum. Onun her atışında dudağımı pışpışlamasını seviyorum. Kalbime inen yenisiyle uyuyorum. Üç günlük dünyada sonsuza kadar üç kuruşluk aklımla deli gibi sevdim. Can Dündar, bir kadın. Bir kadın çocuktur aslında. Çocuk gibi davranmayı sever. Erkeğin kendisine bir çocuğa gösterdiği şefkati göstermesini de ister. Bir çocuğu okşar gibi incitmekten korkarak okşamalıdır erkek kadını. Ama her kadın çocukça da olsa dinlenilmesini, dikkate alınmasını ister. Yani bir kadının
çocukluk yapmasına izin vereceksiniz. Ama asla onu bir çocuk olarak görmeyeceksiniz. Bir kadın güçlüdür aslında. Hatta erkeklerden çok daha güçlüdür. Ama bu gücünü her zaman ortaya koymasını sevmez. İster ki erkeğin gücü kendisine huzur versin. Kendi kendine yapabileceği şeyleri bile erkeğin yapmasını bekler. Böylece hem daha kadın olduğunu hissedecektir, hem de erkeğinin ne kadar güçlü olduğunu görecektir. Ancak kadın gücünü göstermek istediğinde onu engelleyemezsiniz. Yapmak istediği bir şey varsa mutlaka yapar. Bir kadın sevgilidir aslında. İçinde her zaman sevgiyi taşır. Sevdiklerinden kolay kolay ayrılamaz. Sevdiklerini kolay kolay kıramaz. Zor sever ama tam sever. Bir kadının tam anlamıyla sevebilmesi için yüreğinin kabul ettiğini, beyninin de kabul etmesi gerekir. Ve sevmezse de onu asla sevmeye zorlayamazsınız. Belki kolayca yüreğine girebilirsiniz. Ancak beyninde yer etmemişseniz her an terk edilebilirsiniz. Bir kadın yalnızdır aslında. Hiçbir zaman kadını bütünüyle elde edemezsiniz. Kendisine ait bir dünyası vardır ve orada hep yalnızdır. O dünyaya kimsenin girmesine izin vermez. Hiçbir anahtar o dünyanın kapısını açamaz. Yalnızlık onun sığınağıdır. O sığınağa ne zaman gireceğine, ne kadar kalacağına hep kendisi karar verir. Sığınaktayken oradan çıkmaya zorlarsanız onu sonsuza dek kaybedebilirsiniz. Bir kadın bilgindir aslında. Neler yapabileceğini erkek aklı hayal bile edemez. Yaratıcılığının sınırı yoktur. Ama bunu ortaya çıkarmak için hayatının erkeğini bekler. Hoyratça harcamaz yaratıcılığını. Sadece erkeğine saklar. Bir kadının gerçek erkeği olmayı başarabilmişseniz çok şanslısınız demektir. Çünkü yaşamınız asla sıradan olmayacaktır. Bir kadın hayattır aslında. Çünkü hayatın içinde olan her şey ancak kadınlar olduğunda anlam kazanıyor. Yemek yemek, su içmek bile. Bir kadının elinden içtiğiniz suyla kendi kendinize bardağı doldurup içtiğiniz su arasındaki lezzet farkını anlayabiliyor musunuz? Anlıyorsanız ne mutlu size. Anlamıyorsanız ne yazık ki yaşamıyorsunuz. Ercan Kızılay, güzelleme. Dağ başı dikliğinde hoyrat, kıskak kıvraklığında sevecen, sıcak pembe gül kızılı ben, adanmış geleceğim, yarısı elmanın, omuzdaşım, kadının. Zeytin çekirdeği gözlerinde hüzün, Anadolu iriliğinde bakımsız, Tanrıça kibele doğurganlığında kalıtımın ağır işçisi, büyüterek tohumu içinde tüketir kendisini. Varlığım, geleceğim, yurdum.
nasırlı iri elleri, tarlamda toprak kokusu, başak savurur etekleri, türkülerce hasretini büyütür. Kara sevdam, yavukluğum, emeğim. Tarlada, fabrikada, evde, özel isteyen her yerde, yuvayı kuran dişi kuş, tanrılara kurban ilk bakire, ikinci sınıf insan, üretkenliğince horlanan, alın terim, sevgilim, özgürlüğüm. Hecelenen ilk sözcük, özenli ana kucağı, bereketli göğüslerinden doyularak tek başına açılır. Ak sütüm, kardeşim, uçarı bakışlım. Boyun saçları süslü, nazlı ve kıskanç. Köşe yastığı divanlarda, bir eli balda, bir eli yağda. Tüketir umutlarını, unutarak üretmeyi. Pişmanlığım, günahım, namusum. Bıçak yarası kavgalarım, saçlarından sürüklediğim, uğruna ölümlere dikildiğim ve avuçlarımda yokluğunu tutuşturduğum hasretim, onurum, gururum. Durdum, bekliyorum, gelmedim.